Qirkerdoxê ma delal, dewe de fetelîyayîme. Ameyme jû çê rê bîme meyma. Sima kî nîya de vênenê, nika pêsare verê ma der o, bizike verê ma der a. Çi pozeme? Ma zerfet pozeme, babîko pozeme. Moa ma rê qesey kena, çutir virajîno, se beno, ey qesey kena. Bira ma kî tey ordim keno, lazê xo yo herhalde. Ala rê nas kerîme to, namê to bira? Namê mi Bülent. Namê to Bülent o. Bülent, wes a, se kena, rind a? Ti se kena, weşî ya? Ma kî, ma Haqa sikir. Rind o. Dayê, namê to çik o? Ben Bedriye. Ti kî wes a, rind a dayê, se kena? Zahmet to kî beno. Yardımcı to bo. Haq yardımcıyê sima bo dayê. Virajîme, çutir virajîna? Ma rê hem qesey bike, hem virajîme. He. Nika sima na bizika xo esta adir? Est. Pote. Tendure. Pote. Ve na tandur de pota. Na bizike tandur de pota. Ey vajîme. Tendure. Ma pote arde, ci ra vejî. Nafa kî burê, afiyetle. Nika zere keme tol, hene ma? Zere de vecen. Zere vezeme, keme tol. Biveze bira. Heto jurek ma qesey bikerîme. Nika nao ke to vet no çik o bira? Anê dame ortê ron vila. No çunenik o? Anê? Ya, se vanê ney ra? Ney ra se vanê, ney ra? Vanê qapax. Qapax o. No qapax o. Qapaxê xo tika name ro, nîya vindero. Ha. Zere de vindero, ha? Ha, veze bira. Zere vezeme. Moa ma ke to jû ra kena hurdî. Hurdî kena, şikna. Kena hurdî. Gune rind hurdî kere, hene ma? Ma hurdî kerime ya. Eke girs bimano nêbeno? Beno, beno. Rino wen, tawa nêbeno, se beno? Tawa nêbeno, hem vana. Çutir hen uza gune na kosu nîya ok mekerê. He, kard piro mede. Rind zere vezî. Ron şono da. Cao ke kose ra birna, uza ra ru sono. Ron şono. Ya. Ti vezena, moa ma kena hurdî. Hurdî ke day. Ez kî tenê tey hurdî kerîne. Yanî ronîne. Zaf sûr o. Destê ma vêsinê. Ti koçike ra vezena, hene ma? Ya, pê koçike vezena. Oo, germ o, germ o. Sûr o. Dest to vêşa. Destê ma vêşa ya. Wuu. Ya, keme hurdî, ma rind kerd hurdî. Kerd hurdî. Na ra kî do keme ci. Nafa kî se keme? Do keme ci, tevî sîrî. Do keme ci. Ha, bes o. Bes o. Şax keme, hene ma? Çay şax keme bira? Cay çatlak matlak est bo, wa. He. Ru tede meşiro. Cao ke çatlak o, ru tede meşiro, hen şax keme, her ca rindek, palot keme. Ya, ya. Koçike ra rindek. Koçike ra rindek, duz kenî. Ya. Dayê ru, sene ru kena na zerfet? Runo tezo ya kî? He, runo tezo. Runo tezo. Runo solin nêbeno? Nê, nê. Runo solin kî çutir vilesnena? Bira. He. Sole sera cena, kef sera cena. Nê, nê. Were dime. Non xo viresneme ra, nan mi ro. Yanî eke runo teze çinê, runo solina viraz. Runo solin. Sana yağı, mana yağı nêbeno, ci nêbeno? Nê, kes nêkeno sana yağı. Kerd hazir. Se keme dayê? Ya, kem zerrî tay. Keme zerre, uzay bismillah keme. Keme zerre. Nîya. Rindek bercime zerre. Rindek sera fetelneme. Do şoro her ca sera axme keme rindek. Anê bes o. Bes o. Na ra kî ron keme. Nika sira çinay der a, runo teze der a. Runo xo rindek fîna hure. Nika ru ez senîk ceme. Ru sera kema. Dorme der a. Dorme ra nîya fetelneme, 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 fetelneme kema axme. Onca. He. Onca ceme her ca, nîya sera fetelneme. Her ca ra fetelneme. Şêrkerdoxê ma delal, zerfetê ma hazir a. Namê xo yo bîçik vî, babîko vî. Babîko, zerfet hazir a. Na ra dime se kenê? Wenê. Wenê, wenê. Ha. Her keşê noşê can vo, afiyet vo, helal xos vo. Hem vana. Ha, xunde.